Panas titiang. Masa lupa jariang? Wi jodoh yang. Yang tuh. Jodoh yang, jodoh yang. Eh, alergi, jangan alergi, alergi, makan jangan makan ini. Oh, masa usah. Eh, masa kéto, Wi? Masa kangen ya, ya? Eh, di rumah deh jalan, di bapa ngantos segala ngomong anu. Iya. Dari mana, Wi? Terus anu, sampai mayo. Sing, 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 Wi. Ah, itu, Wi. Sing ngantos apa itu? Wéh, wéh, wéh. Salah di kawon, bingung di kami. Artiné? Galak di luar, bingung di muan. Alah, belum kéto di ramé, bingung. Ada dua, mereka setuju. Ngoyong, jero. Madu, padu. Jero. Sapa sira jero puniki? Oh, Tandro beli jak tiang, tiang iklinya, jodoh beliau. Sampunang ngraos sapunika. Tiang nénten uning jeroné. Sing kéné sing kéto beli. Ujan jak jani-jani ruwet-ruwet di depan. Nganten yuk. Ya, kuwi ya nganten. Nganten. Aduh. Apa ben aye? Ya konén mau sandal mau ngomong gede. Jangan, jangan, tinggal, tinggal, tinggal. Pengantin baru nih, pengantin baru. Cocok kan? Sing. Cocok. Hei. Kalau bisa ngomong gitu, alergi, alergi. Cocok. Jero. Sampunang sapunika. Jero-jero. Yén wong pawestri nénten becik sapunika. Ah, lama becik jeg sing, oh, nganten yuk. Ayo, jani yuk. Beli. Ayo. Jani, jani. Ayo. Nyade, nyade. Sampun. Ayo. Ayo. otak. Tapi tanganan kamu belum begitu, belum begitu. Bisa napi, yang kita mirip tidak. Nah, ini lah, ini di pasraman. Tekek bang yang tekek, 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 tekek. Jam 10 ya, sisi belum begini. Kita di kampung belum, belum. Ibu Sumosari. Sumosari, nah, nengken, lembut, ya, kali kita. Luar, sakti, Sumosari, ratu, iki aku mau jalan. Yén kéto atur pelinyaré, jengah saja gelah, nang pira pelinyaré. Kéto nyén saktiné ya I Kusumasari. I Kusumasari suba sing nyidang benai pelinyar ngalahang, apa buin bapané. Bukan sekali, amat ya saktiné. Ini jengah gelah, jengah gelah, jengah. Pejuang 2000. Upah apa pejuang? Oh, Bu. Jadi jengah apa tidak? Lah, lah, kan nantang, ya, sekali. Nah, oke, mangkin. Itu, gelah, kan ngejangan kesaktian, ngejangan keririan, angkat apa mungkin itu dia nih. Itu, Bang Waswana. Iki wau ilang liak, padahal bocor di dalam liak iki. Nah, jadi kéné, pasti tiang pejalan gelah. Dumadak, dumadak, sengaja di Bang Kawi, Bang Pras itu ngalahin tadi. Oh, jadi yang pasraman? Benar, goyang di pasraman. Yes. Yes. Lah, mati dia mati. Masa bersih-bersih kan hidup berarti. Belum, belum mati. Ah, jadi ada bedanya mati yang, oh, udah mati dia mati deh. Tadi kata? Asal begedang, bunga mati. Oh, asal begedang mati nih. Ada aja gedang-gedang. Sing gedang-gedang. Gedang terus patung ya, Ci? Ah, bodoh patung deh. Mana, mana? Tawang pantek dija ya kesaktian Ibu Sri. Jani lakar alih kendonin ke muka umayané. Duh, Sladri. Pesuang iban cainé, pesuang iban cainé. Yén saja ulun wong ini. Lautang. Ampura titiang Ratu Dayu Datu. Rasa kagiat titiang mangda diri Ratu tedun mriki ka pasraman titiang. Wénten napi, wénten asa napi ring déwék titiang, indayang baos mangkin. Jeg luung manis kenyemné. Mara pesu ngidang suba makenyem. Mirib suba santes, cager kapin ririh kapin ingkut. Sing ada makesiab mara telah teka mai. Punika kadi atur titiang wau ring Ratu. Duaning titiang kagiat ngrauhin anak wicaksana mriki ka pondok titiang. Yén wantah kangkat tunas titiang, ledang tedun mangkin napi asan I Ratu ngrauhin titiang mangkin puniki. Hei, Sladri. Né jani melang padingehang nah. Teka waké mai sing jadulan, mula dot waké nangtang kabisan cainé marep kabéh. Padahal dija. Dini édéngan. Mangkin, mangkin dumun. Dados lascarya Ratu mabaos kadi sapunika. Napi gumanti iwang titiang? Titiang rasa ten naenin titiang iwang mantuk ring angan Cokor I Ratu. Dados wénten penantang kadi sapunika, titiang ten mamatiang indik wirasa ring déwék titiang. Napi iwang titiang ring Ratu? Prajani cara nak belog, prajani cara nak kolok, cara nak ngipi, ipin cai. Pura-pura sing nawang. Wéh, matakon, apa boleh jang kéto? Sing ngelah kuping anggon madingeh Ibu Makeh durung manis kecapang titiang, ten wénten yaen malih. Indayang punika tegenang. Seken-seken nantang pamudan sané. Yén kéto, lautang, siagang déwék kéné. Siagang! Oyong, oyong, oyong. Malih prakanti, Ci. Malih prakanti, panglianan ajak nulungin. Jadi aku pakai model welok ini. Pakai sing takut, pakai sing kejam. Aku udah ada liu. Aduh. Nyicing singal iba. Mara waké ngasap. Ngraos kén ukuda Nyai, ngidih kén ukuda Nyai. Sida Nyai menék, menék isin basang di kepolon tiné. Sing ngrasan kénkén daksanan waké kén ukuda Nyai. Nah, ni batas palomoni kepisan di teka mai. Pesuang jadi makejana. Nyadia ing dukuh lagi bakal ngarep ing dukuh dene. Dia jemara batas sepuri. Di horas mati milih tadi. Tunggalan dasa aksara ni ada di dukuh dene. Ada kang mengkana sungsang di dukuh dene. Kemudian sekadar ni kewian nyanan ni dot mati ngarep ing dukuh dene. Perang siapa dia nak dene? Wah, wah, wah. Oh, inggih, Ratu Hyang Durga Bhairawi. Titiang nunas ledang Ratu tedun mangkin. Somya mangkin senanané wican Ratu dan Dayu Datu. Ratu Hyang sami sané wénten iriki sing tempat jagat iriki. Titiang nunas ledang tedun Ratu mangkin. Ratu Prabu Pasupati. Tedun mangkin musdaya. Saksana. Sampun napi niki, Pak? Yang cening aja makejang, cening lengan nih. Tamis-tamis kandu, kadi rasa ratu. Tamis-tamis. Kejam bisa. Cening aja makejang. Ni konén panumaya Ida Sang Hyang Titah, konén sida nitahang bapa ngungsi alas. Mayané ngungsiné madan sunia. Anu bapa ngraos para panidakan ring kuda. Mapan musuh pautama Dayu Datu. Sing sida ya kabén mripatan mai. Ida Hyang Durga Bhairawa suba nyambut sakananing pican-pican Ida. Suwe cerisanya sados bapa yayani. Mapan suba entep kena bapa jadi. Buka raos bapa marep, Sang Hyang Titah nitahang bapa patut ngungsi sunia. Barasang bapa pok, pok, bena tinakang rasa batis bapa kal majalan ka ngungsi sunia. Dados sesampun. Sampun, sampun. Sing kéto. Yén dados setunas. Semangat, Pak. Diolas, diolas bapa. Apa ya, Bang? Da cening nyebut tengsan. Da cening sebut wong kan di pewatesan yasa kertin bapané. Yasa kertin bapa miasa ring jagat suba madan pragat. Patut bapa suba cai masih ajak tiang. Pangidih bedané diolas buka Madé, mulih jani malipetan Madé ka pamening. Jani sing ja kéto, Ning. Mapan suba panumaya Madé ngwangun gumi mamening jani. Bapa sing nyidang makenti kén guminé ditu. Jani Madé ngajak dadua makenti jani ajegan gumi pameningé. Mapan Madé pinaka pratisantanan bapané bakal sida nglanjutang terakhir. Suami ini ditu. Yén dados titiang, salantang tua tiang panjenengan bapa niki pasaman sing dadi. Yén unduk kéto bapa suba nawang. Bapa nawang san keneh ceninge. Sayang ceninge, tresnan ceninge. Marerama kén ukudan bapa. Kéwala titahé sing dadi ban bapa ngelédék. Ba patut bapa jani majalan. Kéto pangidih bapa énggal.